Tæplega 10.000 manns losnuðu úr sóttkví í dag þegar hún var afnumin. Full aflétting gæti orðið eftir tvær vikur ef allt gengur óskum. Hætta þurfti við aðgerðir í Þingvallavatni í dag. Bíða þarf í vikur, jafnvel mánuði, með að reyna að ná upp flugvélinni sem fór í vatni fyrir rúmri viku með fjóra innanborðs. Danir eru slegnir vegna morðs á ungri konu sem hvarf eftir að hafa verið úti að skemmta sér í Álaborgum síðustu helgi. Tveir karlmenn á fertugsaldri hafa verið ákærðir, öðrum þeirra hefur verið sleppt úr gæsluvarðhaldi. Tónlistamaðurinn og bæjarlistamaður Hafnarfjarðar, Friðrik Dór Jónsson, fékk í dag afhenta fyrstu krúttkörfuna þegar bæjaryfirvöld verðlaunuðu hann fyrir barnalán. Eitt þekktasta og vinsælasta leikverk á Íslandi, Skuggasveinn, verður frumsýnt í nýrri leikgerð í samkomuhúsinu á Akureyri helgina. Gott kvöld. Full aflétting sóttvarnaraðgerða gæti orðið eftir tvær vikur, segir heilbrigðisráðherra sem boðaði tilslakanir á sóttvarnaraðgerðum í dag og afnám sóttkvíareglna. Það eru komnar nýjar reglur. Hvenær koma þær? Þær voru samþykktar í dag og þið eruð ekki lengur í sóttkví. Þið megið fara út. Í morgun voru 9.712 skráð í sóttkví. Með breytingunum eru þau öll laus og væntanlega flest frelsinu fegin. Það átti allavega við þessa fjölskyldu í Reykjavík. Komið kannski á æfingu á morgun? Já. Þannig, ef ég er í sóttkví, má ég það bara fara í skólan? Já. Ah. Það ert ekki lengur í sóttkví. Það átti skrítið. Já. Mjög. Þau sem voru í sömu stöðu og Ingi og Ægir fengu smáskilaboð þar sem framkemur að sóttkvíin hafi verið lögð niður, en fólk þar áfram að passa sig og viðhafa smitgát. Það fær einkenni að fara þá í próf, annars ekki, en bara fara varlega. Sóttvarnar eru völd vonast til að þetta létti á álagi á sýnatökunni, en bið eftir sýnatöku hefur verið alltaf þrír sólarhringar undanfarið. Aðrar breytingar taka gildi á miðnætti, fjöldatakmarkanir fara úr 50 í 200 manns og 1000 með að koma saman á sitjandi viðburðum. Þá er opnunartími skemmtistaða lengdur klukkutíma og má hafa opið til klukkan 1 og veita vín til miðnættis. Grímuskylda er enn í gildi og reglur einangrun, þrátt fyrir að falli sé frá reglum sóttkví. Engar takmarkanir verða í sundlaugum á líkamsræktarstöðum og skíðasvæðum. Íþróttakeppnir og æfingar eru heimilar með 200 í hólfi og reglugerðum takmarkanir á skólahaldi og skemmtunum í grunn- og framhaldsskólum falla úr gildi. Breytingar á landamærunum eru til skoðunar, en hvers vegna ekki að ganga lengra í aflýtingum? Staðan er áfram viðkvæm í okkar heilbrigðiskerfi. Það búið að vera mikið álag. Í minnisblaði sóttvarnalæknis sem lagt var fyrir ríkisstjórn í morgun segir hann að staðan á Landspítala sé afar viðkvæm á þessari stundu og ekkert megi út af bregða. Þá ákveðum við að taka þetta svona í skrefum til þess að ráða við stöðuna, þannig að ef ekki óvænt gerist þá getum við hér aflétt öllu í lok mánaðar. Reglugerðin gildir í tvær vikur. Full aflétting gæti þið verið að óbreyttu 25. febrúar. Algjörlega tímabært að stíga þessi skref, já, til eðlilegs lífs. Já, það eru fáir sem fagna þessum breytingum jafn mikið og menntaskólakrakkar. Hér í Versló er strax hafist handa við að undirbúa fyrsta stóra viðburðin og hjá mér eru stjórnendur nefndafélaganna bæði Versló og MR. Já, þó að sé rígur á milli skólanna þá hljótið þið að fagna þessum breytingum. Jú, algjörlega. Þetta hafa verið erfiðar fimm annir þar sem að við höfum þurft að líða fyrir bara leiðindi, vonbrigði, samkomutakmarkanir og djammskort og já. Og þrátt fyrir að sé alveg rígur á milli skóluna þá höfum við bara sett hann til hliðar og bara staðið saman í að reyna að koma afléttingum á stað og láta heyri framhaldsskólanemendum. Byggustu við þessum breytingum núna? Nei, þetta kom bara eins og þrumór heiðskýr lofti fyrir mér. Ég var alls ekki búast þessu á þessum tímapunkti, sko. Ég var búast þessu kannski mögulega seinna. Já, jafnaldra okkar hafa náttúrulega verið að fara stórsigrum bæði á samfélagsmiðlum og í fjölmiðlum og að biðja okkur bara biðja yfirvöldum bara please getum við fengið eitthvað félagslíf og það lítur hafa að skila sér. Og hvað tekur þá við hjá ykkur? Þið hljótið að vera fulla skipulega? Já, þetta kom svolítið blátt upp manni, þannig við erum við í Versló erum að skipulegja nemendamótið sem er söngleikur hjá okkur. Síðan erum að skipulegja böll og reyna bara að koma öllu fyrir á þessum 3 mánuðum sem við ætlum að gera á allri önninni.
Já, einmitt. Það segir bara hjá okkur, það Herranót leikfélagið og framtíðin með ársatíð og fyrst og fremst bara að leyfa menntaskólanemum að njóta á meðan þeir geta vegna þess að nú fara bara elstu nemendurnir að útskrifast með þú veist 5 af 6 önnum með einhverjar COVID-takmarkanir sem bara ótrúlega leiðilegt þannig að við vonum bara að þau nýta þennan tíma sem best. Takkilega, ég segi bara góða skemmtun og við sendum boltann aftur yfir í Efstaleiti. Já, takk fyrir það hún fyrir Dagný. Nokkrar vikur geta liðið þar til hægt verður að ná upp flugvélinni sem hrapaði Þingvallavatn. Vatnið ísilagt og daglega bætist ofan á ísinn. Í morgun stóð til að hefja aðgerðir til að ná upp flugvélinni sem hafnaði með 4 innanborðs í suðurhluta Þingvallavatns fyrir 8 dögum. Þrátt fyrir stillt veður varð frá að hverfa. Nú bara vatnið búið að leggja alveg og ísinn honum það þykkur að við náum ekki gegnum hann sko á bátunum. Þessu eru henni sjálfhætt þangað til að aðstæður leifa. Í gær morgun var hérna 15 stiga frost. Núna töluvert hlýra, ekki nema 7 stiga frost. En það nógu mikið til þess að leið og ísinn brotin hérna upp, þá frýs hann aftur saman. Það frýs allt á eftir, sko, þó sem við kæmum á staðinn, að þá bara erum við innlíksa fattist. Við erum ekki bara að leggja mannskap í hættu. Og eins myndum við að líkindum valda meira tjóni á vélinni með því að vera skarast eða skakast í meðan í ís heldur en tjóni sem verður á henni og vatninu af því að bíða hér. Þann þarf að losna við ísinn. Hversu þykkur er það? Það sé ekki orðin hátt í svona þykkur núna. Og við settum borhólumæli niður í vatnið í gær og hitinn á bilinu 0,1 til 0,2 gráður og það virðist vera bara alveg niður á botn svoleiðis. Þingvallavatn stór vatnstankur, dýfst er það 114 metrar og flatamálið 82 ferkilometrar. Það þarf bara mikið til að hita það upp og ég bara gerir mér ekki grein fyrir því hvort við erum að tala vikur eða mánuði. Í gær tókst að ná öllum 4 sem létust í flugslysinu. 8 kafarar tóku þátt. Hvernig gekk þetta í gær? Þetta gekk bara vonum framar. Það var náttúrulega búið að mikil skipulagsvinna með milli okkar og sérsveita ríkislögreglustjóra hvernig við ættum að framkvæma þetta. Ég hef ekki í mínum ferli séð jafn smurða vel. Of hættulegt var að kafa niður á 50 metra dýpi og því var notaður kafbátur með grip armi sem náði hína látnu og færði upp á 5 metra dýpi þar sem kafararnir tóku við. En þú varst hérna borði í prammanum og fékkst þá bara myndir í beinu streymi frá honum. Já, kameran hérna, hún getur róterað allar hringin, sko sér aftur fyrir sig upp og niður. Árni notaði fjarstýringu til að hreyfa grip armin. Því þú eru dálítið vandasamt verk að stýra svona. Það botnin þarna bara leir. Ísaldaleir og leið að komi við hana þá hverfur allt skyggnið. Það svolítið svona smá eltingaleikur að komast þarna og passa sig að reyna að halda skyggni niður í. Lögreglan í Álaborg telur víst að 22 ára kona sem hvarf eftir að hafa verið út að skemmta sér síðustu helgi hafi verið myrt. 2 karlmenn á fertugsaldri hafi verið ákærðir fyrir morð. Annar þeirra situr í gæsluvarðhaldi en hinum var sleppt í gær. Hinn 22 ára gamla Mía Skeðhói Stefn var að skemmta sér í miðborg Álaborgar aðfaranótt sunnudags. Á öryggismyndavélum sést hún ganga að strætóstoppistöð klukkan 6 morgun. Klukkan 6.09 sést hún svo stíga upp í dökka fólksbifreið. Rannsókn lögreglu beindist í upphafi að miklu leiti að þessum bíl. Efterforskningen ledte frem til en 36-årig mand fra Flagenskjold, som blev anholdt i går onsdag den 9. februar kl. 11.20. Også en anden 36-årig mand blev anholdt ved den lejlighed. Samme dag voru mennene 2 afkærdir fyrir morð, báðir neitaðir sök. Annar þeirra var dæmdur í 4 vegna gæsluvarðhald en hinn var látin laus í gær. Hvordan forholder I jer til at den ene blevet løsladt? Hvad jeres reaktion på det? Der har vi kæret kendelsen til landsretten. I dag hafnaði Hæstiréttur kröfu saksóknarans. Síðdegis í gær fann lögreglan líkamsleifar í Drottningarlundarskógi norðan við Álaborg. Det er vores opfattelse at der tale om den savnede Mía Skadhauge Stevn.
Det er en samlet vurdering af efterforskning og sporsikring, der leder os til den konklusion. Vi er af den opfattelse, at Mia er blevet offer for en forbrydelse. Trína Bramsen, samgöngu- og jafnréttisráðherra, skrifaði á Facebook að nú þyrfti að staldra við og ræða árásir og morð á konum. Þetta væri vandamál í Danmörku sem yrði að ræða opinskátt og finna lausn á. Loka þurfti veginum helliseiði frá Hveragerði til Vestursíðdeis eftir að eldur kom upp í snjóruðningstæki í Kömbunum. Tækið var alelda á öskum tíma og lagði mikinn reyk af. Það er gjörónýtt en ökumaður tækisins náði að koma sér út í tækatíð og var ekki mynd af. Slökkvistarfi lauk á sjötta tímanum. Mikil hálka myndaðist á veginum vegna slökkvistarfa og varði enn frekari töf á að hægt væri opna fyrir umferð. Hreinsunarstarf á líklega eftir að taka nokkur tíma þar sem fjarlægja þarf tækið af staðnum. Utanríkisráðherra Úkraínu segir viðvörunar orð sem Bandaríkjaforseti lét falla í gær ekki merki stigmögnun og spennunni við landamærin. Verði af innrás Rússa í landið gæti það haft umtalsverð áhrif á matvælaverði í Evrópu. Bandaríkjaforseti var í einkaviðtali hjá sjónvarstöðinni NBC í gær og talaði nokkuð tæpitungu laust. Look, that's what I've asked is American citizens should leave now. We're dealing with one of the largest armies in the world. This is a very different situation and things could go crazy quickly. Biden sagði einnig að bandarískar hersveitir yrðu ekki sendar til bjargar ríkisborgurum. Utanríkisráðherra Úkraínu segir ekkert nýtt í þessum orðum Bidens. Які вже робили такі заяви, вони розпочали з евакуації членів сімей, співробітників посольства. Тому ця заява не свідчить про якусь радикальну зміну ситуації. Í höfuðborginni Kænugarði er deilan enn fjarlæg fyrir mörgum og áhyggjur fólks snúa að öðrum og hversdagslegri hlutum eins og hækkandi matvælaverði. Sökum mikils útflutnings landbúnaðarafurða er Úkraína stundum kölluð forðabúr Evrópu. Til dæmis er Úkraína og meðal þeirra ríkja sem framleiða hvað mest af hveiti og sólblómaolíu í heiminum. Og när priserna stiger í oroliga tider, ja, då påverkar ju inte det bara typ de här produkterna, utan eftersom de är ingredienser i så många andra saker blir effekterna mycket mer långtgående. Spennan á milli Úkraínu og Rússlands hefur þegar haft einhver áhrif á vöruverð en ekkert í líkingu við það sem gæti gerst ef Rússar ráðast inn í landið. Зростання буде і ми говоримо в першу чергу на про ціни на хліб, на борошно, на олію соняшнику, яка Україна теж є великим постачальником, і також на продовольчі товари, які використовують зерно та олію. Við þetta má bæta að breska utanríkisráðuneytið ráðlega rétt í þessu öllum breskum ríkisborgunum að yfirgefa Úkraínu í snarasta. Þá er Evrópusambandið byrjað að flytja starfslið sitt á brott frá landinu. Slökkvilið Akureyrar hélt upp á 1-1-2 daginn með því að sína tæki og búnað á Glerártorgi í dag. Þar fékk fólk innsýn í störf slökkvilis og sjúkraflutningamanna sem sýndu reykhöfund þar sem slökkvilismenn fóru inn í reykfyllt rými og björguðu manneski út. Einnig var sýnd endurlífgun og björgun á fólki úr bílflökum. Elsa Albertsdóttir, 22 ára kona á Reykjanesbæ, er skyndihjálparmaður ársins 2021. Hún bjargaði lífi í föður síns þegar hann fór í hjartastopp á meðan hann horfði á fótboltaleik í sjónvarpinu. Elsa hnoðaði hjarta hans og stýrði aðgerðum. Faðir hennar er við góða heilsu í dag. En ég man samt ég hugsa að ég er ekki að fara bara horfa pappa fara hérna við fram mig. Ég ætla að gera eitthvað í því. Þannig að það var svona sem ég hugsa. Svo held ég líka hún hafði svo sagt farið í skyndi hjálpa námskeið hjá Rauða krossnum í nokkur skipti þannig að... Já, ég var búin að fara á 3 námskeið og bara það hjálpaði mig þvílíkt handtökin og bara hvað maður átti að gera og svona. Það er ekki auðvelt að hnoða fullandi kattmann? Nei, það var alveg frekar erfitt sko og maður var alveg svolítið þreyttur eftir á en ég veit ekki, einhvern veginn svona fann ég eitthvað bara kraft innan með mér og sem hjálp mér áfram og þetta var mjög erfitt sko. Það verður nánar rætt við Elsu í Kastljósi í kvöldsins. Leikfélag Akureyrar hefur helgina sýningar á leikritinu Skuggasveini eftir þjóðskáldi Matthías Jochumsson. Leikverk sem var fyrst sett á svið 1862.
Anna Þorbjörg Jónasdóttir er í leikhúsinu á Akureyri. Er alltaf verið tilbúið? Jú, það alltaf verið tilbúið en í kvöld generalprufan en frumsýningin sjálf verður á morgun, laugardag. Hún hjá mér leikstjóruverksins, Marta Nordal. Hvernig verk Skuggasveinn? Þetta bara mjög létt og skemmtilegt verk með fullt af nýrri tónlist og gamalli. Við erum sérst að gera nýja leikgerð upp úr Skuggasveini í svona kúreka uppfærslu og erum svona að þetta svona óður til arfsins, til leikhússins, til Sigurðar málara, við erum að nota leiktjöldin hans en erum að taka þetta nýjum tökum með ungt tónskáld og erum svona bland, en erum svona að nota sko textan hans Matthíasar algjörlega og erum svona bland öllu saman og hérna hafa bara gaman og þetta rosalega svona hérna, hress og skemmtileg sýning. Þetta skemmtilegt þó að þetta sé gamalt. Já, þetta gamalt en eins og ég segi, þetta glæný leikgerð þannig að við erum búin að stytta mikið og breyta svolítið og við erum búin að fá áhorfendur núna í nokkur kvöld og með við viðbrögðin, talandi erindi, þá hérna unga fólki að tengja mjög sterkt við þetta. Einmitt, og við erum komin með aðalleikara verksins, Skuggasveinn sjálfan, Jón Gnarr. Hvernig karakter myndirðu segja að Skuggasveinn væri? Hann óbermi og illfylgi, hann illmenni en líka manneskja. Hvernig gekk að koma sér í karakter? Jú, það bara hefur gengið vel og en það tók náttúrulega svolítið á. Hann margslungin típa, sko, og hefur svona margar skuggalegar hliðar sko sem að ég hef alveg þurft að æfa mig á sko. Ég held að við bara hleypum aftur til að komast í karakterinn fyrir sýninguna. Og óskum þeim bara góðs gengis hérna á generalprufunni sem byrjar klukkan 8 og kveðjum héðan úr samkomuhúsinu á Akureyri. Já, kæra þakki fyrir það og að norðan ætlum við í Hafnarfjörðin því að Já, takk. Þá erum við komin og í rétta myndavél vonandi, þetta svo smá hnjókrar hjá okkurinn, það gengur allt saman. Að norðan í Hafnarfjörðin, sveitarfjörðu gera ýmislegt til að hvetja íbúa sína til barneigna. Þannig fá öll börn sem að fæðast í Hafnarfjörði á þessu ári glaðning frá bæjaryfirvöldum. Bæjarlistamaðurinn Friðrik Dór Jónsson fékk fyrstu krúttkörfuna afhenta í dag. Friðrik Dór og eiginkona hans Elísa Hafliðadóttir eignuðu sína þriðju dóttur í byrjun janúar. Hann var gestur í vikunni með Gísla Marteini fyrir hálfu mánuði. Eftir að hafa tekið við blómum og gjöfum frá þáttarstjórnanda, myndi hann bæjar yfirvöld í Hafnarfirði og lofvörð úr málefnasamningi meiri hlutans að nýfætt börn í bænum ættu að fá sængurgjöf. Ég reyndi að fatta að þegar rétti mér þessi blóm, ég er ennþá að bíða eftir hvar er kamera, ég er ennþá að bíða eftir krúttkörfunni sem er búið að lofa hann í Hafnarfirði. Maður átti að fá okkur krúttkörfu eða maður eignast krakka. Bæjarstjórinn og formaður fjölskylduráðs komu færandi hendi í dag. Gjörðu svo vel og til hafningu. Það svona glæningur líka, bara það blóm og bakkelsi með þessu. Takk, já, bakkelsi með. Já, það er skemmtilega. Gjörðu svo vel. Takk, ég gæla. Herru, ég akkurat komin í kaffetilinn, þannig hefur gott að koma með brauði. Hvað ertu svona frekur, þú heimtaðir þetta í þættinu á Gísla Martini og svo ertu búin að fá þetta hálftíma síðan? Það þannig virkar þetta, sko. Maður verður að biðja hlutina, sko. Það þýr ekki bara að sitja heim og bíða, sko. En þú sem bæjarlistamaður, er þetta partur af skyldu þínum að skila nýjum þegnum í þetta samfélag? Já, ég lít þannig á málið. Það sé bara eina af mínum mikilvægastu. Ég var að vonast eftir tvíburum, en það gekk ekki að þessu sinni, en það hefur verið gaman. En, já, það minna, hvað ég að segja við því? Ég veit það ekki. Þetta er nú eitt besta gigi þetta er ekki hitt áttir tíma. Og þetta er rosa gott, sko. Upp úr kassanu týndi tónlistamaðurinn ýmislegt fyrir yngsta fjölskyldumeðliminn. 35 börn fæddust í janúar í Hafnarfirði. Foreldrar þeirra eiga vona á pósti á næstu dögum með hamingjóskum og geta í kjölfarið sótt krúttgjöfina á barnadeild bókasafns Hafnarfjörðar. Ég þakka bara kærlega fyrir ykkur öllum og íslensku þjóðinni. Nú ætlum við að taka öfugasnúning, núna ætlum við úr Hafnarfirði og norður aftur því að þrátt fyrir að tæpi tveir mánuðir séu liðinir frá jólum logar enn á jólaskreitingum í miðbæ Akureyrar. Ástæðin ekki framtaksleysi bæjar ef þetta heldur meðvituð ákvörðunum að færa bæjarbúum og gestum ljós og birtu í skammdeginum. Það ekki svo langt síðan að jólaskreitingar og ljós voru sett upp á aðventunni og tekið niður á 13. Nú komum við langt fram í febrúar og það nóg eftir að skreitingum og ljósum hér á Akureyri. Svo gaman að hérna ljúku bæinn okkar.
hafa birtuna og svo hefur kannski verið að fá vetur þar sem eru engin snjór og allt svo dimmt. Sem á það að við náttúrulega erum að fá fjölda ferðamanna, þar að koma fólk streymir hérna að í vetrafríunum, þannig að það bara gaman að hafa ljósin og birtuna í bænum. Tekin var svo ákvörðun af starfsmönnum Akureyrarbæjar að leyfa jólaljósunum að lýsa upp bæinn talsvert fram yfir jólahátíðina. Fyrstu ljósin voru sett upp í byrjun nóvember og þau síðustu verða tekin niður í mars. Það hefur verið eitthvað vesen á sagt, lýsingunni sjálfri í hérna, kirkjutröppunum. Það er svona að fá ljósin að lifa lengur í ár. Og þurfa þau þá bara að vera þanga til að það verður bjart allan sólarhringinn? Nei, ég ger nú ráð fyrir að það verður tekin niður seinni partinn, já, kannski í mars. Svo virði sem almenn ánægja sé með að leyfa jólaljósunum að loga þó svartasta skammtíði sé liðið. Hvað finnst þér að hafa jólaljósin svona lengi uppi? Ég held að þetta sé bara gott. Það lífgar upp á þennan tíma sem er búin að vera erfiður og þungur. Ég held að fólk sé bara ánægð með þetta. Mér finnst það bara fínt, lýsa hans í bæinn. En þér, hefur þú skoðað náði? Ég bara óskup litla sko. Það bara fínt, það ekkert að þessu. Rúnda þetta gerum bæinn að sjá ljósin, það bara betra sko. Ég finnst það bara huggulegt, ég bara segja það. Gerir þetta bara svona meiri stemningu í bænum. Kemst ekki þetta í jólaskap bara við að sjá öll ljósin? Jú, mér finnst það bara koma mér í svona einhvern veginn svona jólafíling. Já, einmitt, veður lægð skammt suður á landinni viðheldur strekkings norðaustan átt. Hætt er við að frost bíti fast í kinnar í vindinum. Skilin frá lægðinni ná ekki inn á land og því verður að mestu leiti þurft. Á morgum að búast við lítilsáttar éljum á austurlandi og við norðuströndina. Annars staðar verður við að bjart veður. Áfram talsvert frost allt land, einkum í innsveitum norðaustan til. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum sem að Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Þeir Íslendingar voru í eldlínun á vetrar olympíuleikunum í dag. Snorri Einarsson keppti í skíðagöngu og Hólmfríður Dóra Friðgeirsdóttir í risasvigi. Sjö olympíumeistarar voru krýndir í dag í hinum ýmsu greinum á vetrar olympíuleikunum í Beijing. Keppnin í slagtaumatölti í meistaradeildinni hestaíþróttum var spennandi. Þetta og ýmislegt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Helstu fréttir kvöldsins. Tæplega 10.000 manns losnuðu úr sóttkví í dag þegar hún var afnumin. Full aflétting gæti orðið eftir tvær vikur ef allt gengur á óskum. Hætta þurfti við aðgerðir í Þingvallavatni í dag. Bíða þarf í vikur, jafnvel mánuði með að reyna ná flugvélinni sem fór í vatnið fyrir rúmri viku með fjóra innanborðs. Danir eru slegnir vegna morðs á ungri konu sem hvarf eftir að hafa verið úti að skemmta sér í Álaborgum síðustu helgi. Tveir karlmenn á fertugsaldri hafa verið ákærðir, öðrum þeirra hefur verið sleppt úr gæsluvarðhaldi. Tónlistamaðurinn og bæjarlistamaður Hafnarfjarðar, Friðrik Dór Jónsson, fékk í dag afhenta fyrstu krúttkorfuna svokölluðu þegar bæjaryfirvöld verðlaunuðu hann fyrir barnalán. Næstu fréttir verða í útvarpi í kvöld klukkan 10, enga sjónvarpsfréttir því að það er föstudagur og þessum fréttatíma er lokið, við séum njótið helgarinnar og verðið sæl.